Kõige südamelähedas on medal. Mul on EM-i hõbe, täiskasvanute EM-i hõbe, sest see on ikkagi mu esimene hetkel ainuke tiitlivõistluste medal just täiskasvanute seas ja ma väga olin õnnelik selle üle hetkel ja siia ei ole väga õnnelik selle üle. Eluimine poolfinaal ma isegi ei osanud arvata, et ma saan poodiumile, aga ma ujusin lihtsalt üritasin muuta kiiresti ja iga nii-öelda eluimises mõtlesin saada poolfinaali, poolfinaalis mõtlesin saada finaali. Ja finaalis, kui sul juba oled, siis on kõik võimalik ja ma lihtsalt andsin ennast parima ja ujusin end poodiumile ja mul tuli isegi kohe basseinist nuts silma, sest see oli ikkagi väga suur asi minu jaoks hetkel. Üks mu suur eesmärkides sai täidetud see hetk. Mu suhtumine ühtesse medalisse tegelikult on kõvasti muutunud, sest see on üks medal, mis ma võitsin esimese eestikate medali. Täiskasvanute eestikate medali ja ma olin siis 10. Ja siis ma ei saanud üldse aru, mis toimub. Et ma ei tea, mis võistlus on või nagu minu jaoks oli nagu tavapärane võistlus ja ma sain medali. Väga lahe, aga ma ei saanud aru, nagu, miks minu ümber kõik nii õnnelikud on. Ja nagu, ma olen ju varem need medalid võitnud ja varem nad ei olnud nii õnnelikud. Ja siis ajaga see võib-olla tuli mulle, et vau, päris lahe ikkagi nagu 10-aastane poodiumil olla eestikates. Tegelikult basseini hüpates ei mõtle väga medalitele. Ma üritan mõelda pigem aegadele, mis ma ujun. See, et tuleb medal kaasa nii-öelda suur boonus selle kõrval. Mu medalid tavaliselt vaatab mu pere. Mu ema, ta võtab kõik medalid endale. Ja ta kogu aeg ütleb, et kohe saada mulle neid siia, et ma pean neid kuidagi rituaale tegema nendega. Meil on mingisuguses vist juba kaks karpi, sest ühes ei pea mahu. Meil on sellised kaks karpi medalid, kus ema lihtsalt paneb need ja need karpid on lihtsalt kapis sees, aga see on nagu mu ema jaoks mingi väga suur asi, et need medalid oleksid just seal.